No be small thing, my people. Hey, this one funny me, no be small. My people, some group of women don kpake our princess of Africa. Oh. Hey, the controversial cross-dresser wey dem dey call James Brown. Yes. Dem catch am, my people. Now dem talk say e don tey wey James Brown dey do. E don tey wey e dey dress like woman. Today na e reach. Dem wan see whether James Brown na woman or na man. Now dem catch am say now dem wan check whether na cassava e get or na kpekus na e get. My people, no be small thing. Who dey drag the cassava dey drag am. Who dey drag the bubbles wey dey the down dey drag the bubbles wey dey. No be small thing, my people. The matter tough. Inside this matter, my people, na so Princess of Africa o dey shout. E dey beg dem, dem no gree. The next thing say na so e go sue dem. E go carry dem go court o. No court e no go carry dem go. No judge wey no go attend to this matter. Trust Naija women, na dem gree. Dem no gree. Dem say dem must get to the root of this matter. Whether you be man, dem wan know today. Whether you be woman, dem wan know. Dem nearly burst im bubbles, my people. Dem nearly burst the two bubbles wey dey under. No be small thing. Anyway, make no bless now me talk am too much, my people. I go let una watch the video. Meanwhile, it's your girl Sandra Idubo. You're welcome to Sandra Idubo Amebo Nation. If you never follow this page, wetin you dey wait for? Follow the page, my guy, my babe. Make una follow this page. Then una no forget to share the video as well, and then make una no forget to leave una comment down below. Wetin una think about our princess of Africa? I go see una for my next video. Bye bye. What are you doing? I'm done. They don't know me. I go took it. Yeah, that's right though. I'm done. I'm This is why I need to roll for me. From her. It's like she go dey carry the photo from out. Let's see. Let's see if it's last time. Oya, lie down. Oya. I'm a woman. I am a woman. Oya, lie down. Let's see. I am a woman. Hey, I am a woman. This is, ah. I am a woman. Hey. Let's see if it's the last. Jesus. Let's check. I'm a woman. I'm a woman. This sexual harassment, you know. I can sue you. I can sue you.